ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, di umuna apasat teserya tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Senyor Pedro, nakalaba ako. Kaya't ko mga alaan ti sweldo. Sige, itad ko ti sweldom. Ngam sakbay na, agsarita tapay. Doray, kaano asakaam ta insaldam kanyak abalay ken loteyo? Ay, kwa senyor, awan pa'y mo't pang sakak. Iremedium inkarim kanyak akalpasan ti 2 bulan kat sakaamon. Tano di mo masaka, kukwa kun ti balay kan lotem, taday ta titulagan ta. Kwa senyor. Namwa ka manugal kagayam. Ket nalabit na naabak ka, iswa di mon masaka ti insaldam kanyak. Tanam na ma'am siguro, agsugal ka, ket madoble ti kwartam. Senyor. Naku namidi nga emergency ti pangusaram iti kwarta. Iso nga imanugo ta kamang salda iti balay kan lotem. Angam sugal mat gayam ti nangaramatam. Senyor. Ket laglagi pam, Doray. Iti ganito at di mo masaka iti naituding aldaw. Kukwa kon ti balay kan lotem. Kaya't nasawan, umanaw kayon iti dayjay abalay. Senyor, kasyan na kami awan sa bali apapanan may. Bayam tay remedyok ti pangsakak, senyor. Masapol nga ikalay sam ni Roslyn. Tapno saan da tayo apapanawon dito balay kan luti tayo. Nakasalda iti ama na to'y balay kan luti tayo, anak ko. Saan ko nga ayatan ni Roslyn, nanang? Ni Angie ti ayatek? Ay, awan maganab mau iti dadya babae. Kita aman ti kabibiyagda. Padamot laida na kurapay, kan ulila dan adamang. Iso ti kayat ko ama asawa. Gapo ta iso ti ayatek. Awan pang saka tayo dito'y balay kan luti tayo. Sa dino nga iti papanan tayo, no papanawon da tayo dito. Basol yun day tananang. No saan nyo ko mga insalda? Di saan tayo ngagparikot? Di kan sumugbat pa'y. Basta ikalay sam ni Roslyn. Nang runa kat bak nang da. Kita man, nagdakil ti sweldom kas driver ni Roslyn. Saan? Jacket? Ni Angie ti ayatek. Ket iso ti kalay sak. Naimbag, tay may kayo manin aglaban na Doray. Apag iso, updated ko kada kayo. Amok ang magustuhan nyo. Ha? Anya ngay day tamam, Roslyn. Ikan kayo iti alahas. Ha? Alahas? Wan, itod kun kada kayo tay aritos kan kwentas ko. Naumak naminan kada gijay nga alahas. Ay, talaga, ma'am? Itod mo kanyak? Wala na. Imbes nga ilakok, itod ko laangan kada kayo. Ay, no kasta, agyaman ako unay, Ma'am Roslyn. Ngam, kaya't ko atulungan nak iti anak nyo. Gapot na aggusto at talaga kan ko. Awan pa rin ko iti dayta, ma'am. Ang kasanungay daytan, nakurapay kami laang a pamilya. Sakat ti balay kan luti may, nakasalda kada kayo. Awan parikot iti dayta. Nulakat agkatuluyan kami kin ni Frank. Ay, hindi ka danag, ma'am. Kasaritak ni Frank, may papan iti dayta. Frank, mapanta iti mon. Adda kayat ko agatangan. Kunak no iti opisinang ti papananta, ma'am. Mapanta pa iti mon. Taado ti kayat ko agatangan. Sige, ma'am. Kayat ka nga igatangan iti arwatam. Tadyak kayat adudwala ang tikawas mo apag sinsinno katam. Ma'am. Di ka nagkadkad. Diyak kayat ati driver ko, kat kapimpiman iti imatang dagiti gagayam ko. Di ka nagkadkad. Basta aglayon ta ijay mall. Manang Angie, itay ka payapalpaliiwan Di ka ngamin matagtagari. Gapo ka di tabas iti nagpaparlo rita.
Pampanunutak ti masakbayam, Minda. Ngamin, nagsardeng kan iti panagadal mo. Sana parikot day tamanang. Takalpasan ang mabayadan ta ti utang ta. Agtuloy nga agadal. Ngam no mabalin, saan ka kumangagsardeng nga agadal? Manang, agtrabaho ako maiti sa Bali. Kayat ko ti agkatulong ija Manila. Tapno matulungan ka nga agbayad ka dagiti utang ta. Imbagak matenken ka, adyak kayat nga umadayo ka. Kasano no, dadakas ang mapasamakan ka. Ay, anyamat nga minan ti kastoy, manang. Nagdakkel agad ti utang ta. Naimbag kumamat no sana pimusay ni nanang. Awan sirbi ti inutang ta, pinagpa-ospital na. Anya nga rod ngay. Nalabit nga ijayin at talaga tinagpatinggaan ti biyag ni nanang. Gat, kasano itan manang? Saan data asardengan dagiti agsingsingir ka data? Ano san talatan? Tinapatag. Adda maitid ta nga oray sa gabas sitlaang. Iti kasta, inot amaksayan ti utang ta. Nanang, nagpintas daytoy bag nga insangpet ni Manong Frank. Hinginaan. Ay na, uray ti para kanyak adaster, nagpintas. Ginatang kano ni Ma'am Roslyn, idinapanday jay mool. Kan, ado, ti ginatang na para ka ni Manong Mau. Talaga? Nagsaya atan ni Ma'am Roslyn? Ay, wen, pudnot ako nam anak ko. Isungarod ako na ka ni Manong mo nga ikalay sana kumalaangan ni Ma'am Roslyn. Nagsaya atan no kasta, nanang? Iti kasta, mairanod tamot iti kinarangay. Bayam, takasaritak man ni Manong Mau. Ay, wen gayam. Ayan ni Manong Mau. Nakitak matarimwar itay. Nay, napananangay katrabeng. Jak ammo, nanang. Basta rimwar. Apaman ana idisuna dagito insangpet na. Oh, ato iti kape. Nagkape ta. Nalamok ita arabi. Agyamanak. Kumusta kan, Angie? Nasaya at latta. Sika? Kumusta ti trabahom kas driver? Awan parikot. Kaya't ko kumaapumanaw tan iti dayto a lugar. Taapay. Umadayo ta. Jak kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Sikat ti ayayatek. Awanan sa Bali. Apay ka di akas ta ti ibagbagam, Frank. Agayat kanyak ni Ma'am Roslyn. Ket iso ti kayat ni nanang apara kanyak. Anya? Iso ano mabalin, umadayo ta. Kasanon ti kabsat ko? Isurot ta. Frank. No talaga nga ayayaten nek. Umadayutan. Mapanta iti adayo a lugar. Ket ijaytan nga kalaysa. Diyak kaya ti agdarasudos, Frank. Saan anasaya at ti kayat mong aramidan ta? Ay ayaten ka. Ngam saan nga umanugot iti kayat mo. Kagrunaan na. Ado ti utang mi ababayadan mi. Sang kumapay day ti a problema. Sakbay asang wak ti maipapan ka data. Sige. Sika nga rin ti makaamo. Papa, pangaasim. Bayam kumapay laang ti balay ken lote da Frank. Kaasim at da Frank. Ken maysa, di namot amo nga insal dagayam ti inana ti balay ken lote da. Maruam dalang no kasta apampanuyunuyam ida. Papa, ay ayatek ni Frank. Anya? Agayat ka kin ni Frank? Awan la ka din ti sabali magustuam. Awan, Papa. Iso laang tinamagpitik iti pusok. Iso ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Pangaasiyo, Papa. Kayat ko nga agkalaysa kami kin ni Frank. Naragsakak iti tungpal biyag ko. No iso ti maasawak, Papa. Oh, sige. Sika nga ron ti makaamo, iha. Ato yan ti pagbayad ko, Tata Mario. Pasensya kayo kumapay lang, iti day ti maitad ko kada kayo ita. Barang manayo nakto pa inton sumaron no. Sige lang, Angie. Inutom lata na bayadan, tinautang nyo kanyak. Sana bale, tawan porsyento na.
Dayta tidakkel unay apagyamanak, Tata Mario. Nasayaat kayo launay. Oh, Angie. Ada ka matgayam. Uwan, Daniel. Ala, padawan kayo pa'y. Tainak ijay tigir eh. Sige, Tata, katagyamanak manan. Umay ka, Angie. Mapantay jay kusina. Inta mang isagana iti meriendaan ta. Ay, nakababain mo't, Daniel. Umay kakit din. Amok amabisin ka. Amok asaan ka pa anagarmusar. Sakbay ngay may ka. Kasta nga rod. Ikatpod no amabisinak. Umay ka nga rodin. Mapanta ni jay kusina. Kunak man no merienda. Ngamin na po'y kan sidaan ti kananta. Katun tapno mabsog ta. Di ka nga rod nagarmusar. O di manganta. Ala, mangantahan. Nagimas ti sidaan ta. Sige, mangantan. Kan sakbay nga agawid ka. Inta pa'y mangala itinatnatang ayawid mo. Ha? Ay, saanan, Daniel? Nakababain mo't. Siyak lang nga rodan ti si uutang kada kayo. Kanayon dakpay nga ikan itinatang. Katmaan awan matdakas na. Kan uray man, tas ipupuso mat nga itid ko. Saan mo matatakawan? Alaman laangan. Nakasaysaya at kaa talaga, Daniel. Ala, mang puros ta iti nagduduma abo nga tinateng. Naglawa at talaga ti kanatangan nyo, Daniel. Isumat lagayam ang nakabakbak ng kayo. Ada pa'y poultry kan pigiri ni tatang mo. Ado pa'y tibaka na Uy nga rod, nakaapapal kayo. Nagagat kami lang amin. Isu akanayon met ti parabor kada kami. Kaya't naasawen, no nagagat ti tao, ado met ti magimulan na. Sa bagay, gusto ka. Ala, mang puros takit din iti yawid mo anateng. Nagpayag ka, Manang. Nagaduti agururay a customer. Nagawid ang tidaduma. Agsublida ka no laangan. Ay, kasta ka di? Duduata ngamin dito'y parlor. Iso ano kasta nga do ti customer. Di ta amin maasikaso, ida. Papugisak man. Nagawid akpay ngamin iji balay. Inyawid ko pa'y tinatang nga inted ni Daniel. Nagadong ngamin. Talaga? Libre? Uwan. Ala, mabiit lang ta asikaswak ti may sa customer. Rabiin. Kaya't kunti agawid, Ma'am Roslyn. Saan pa'y? Ditay ka pa'y. Kaya't ko nga uminom ta. Adda silad apagturugam dito'y banay. Ken adda kawas mo dito'y. Kompleto. Gaputaing gatangan ka. Ken nadalos, gaputaing palabakon. Ma'am. Di na kun awagan iti, Ma'am. Roslyn ko namlatan. Diyak kaya't maturog dito Agawid ak, Ma'am. Di na kumapaayan. Nabanugak. Iso akayat ko ti uminom basit. Tapno daras ang makaturugak. Daniel, apay adi ka pa'y maturog. Nagpaangin akpayla dito'y balkon, Papa. Papa. Agkid-kid kayo kadi. No agdato na kini Angie. Sana ngagpilpili iti parakan ka. Basta laki din na saya at ugali na. Ken saan asadot. Papa. Tamumat, jak kayat ti sadot. Nagagat kami iti day di mamam. Iso nga masenso ti biyag tayo. Wan, Papa. Amok day ta. Awan pakibiyangak iti kayat mong arman. Basta'y pasiguradom anagagat. Ken nasaya at ugali na. Agyaman na. Takinayat mo ti simurot kanyak di ti restaurant. Ibaga mo na niya ti kayat mo nga ibaga kanyak, Ma'am. Tani, kasapulan dak ija parlor. Ni ka di Angie, ti kaayan ayat ni Frank. Wen, Ma'am, ni manang ko. Kasano nga mo makaayan-ayat ni Frank ni manang ko? No kasta, isugayam ti kaayan ayat ni Frank. Wen, Ma'am. Sige, day talaang ti kayat ko adamagan. Mabiit lang. At ti kwartan, kukam day ta.
Ha? Ni, nagadudaytan, ma'am? Sa nga 10,000 a pesos dayta. Kukam daytan. Basta nayunak topay dayta. Basta liklikan lakit diti kabsat mo ni Frank. Ay, saan? Diyak awatan dayta kwarta, ma'am. Sige, inako ni J. Parlor. Di mo kayat ti kwarta? Diyak kayat ta kwarta, ma'am. Mas kayat ko ti pagbanogak a kwarta. Kan may sa, no may papan kadamanang ko ka ni Frank, di mo ko mariribukan ida. Gaputan naragsak da iti ayat da. Frank, dito'y kagayang balay anaturog iti rabi. Wan, senyor. Pinilit nak ni Ma'am Roslyn. Awan ka no ti kadwa na nga uminom. Amum ka di nga agayat launay ni Roslyn kan ka? Senyor. Amum, Frank. Napili ak iti agbali na manugang ko. Kahit no mabalin, diyak kaya tikasken kalae nga may sa driver. Ngem no agked-kedak, sigurado agumura kaniya ti anak ko. Senyor. Kayat ko, ngay kalaysam ti anak ko. Anya? No ikalaysam ni Roslyn, saan kayo napapanawan iti balay ken lotiyo ngayon salda ti inam kanya? Mabalin ka di ngayon inutan milangan na bayadan, senyor. Ay, sana mabalin. Nagkari ni nanang mo, nga igulpi na nga isublikan niya ti kwarta. Ang no saan, talaga atagikwaak ti balay ken lotiyo. Anya? Basit lang ti lotiyo? Kat saan ko pagtatakunan? Ang no diyo masakay, tinasaw nga aldaw apanang sakayo. Kaya't naasawen, kukuakon. Kat ilakok meten iti sabali. Iti kasta, may subli ti kwartak. Senyor. Ita, no napatagkan ka ti balay ken lotiyo, ikalaysam ti anak ko. Taday ita ti pakaragsakan na. Diyak ay ayatan ni Roslyn, senyor. Nagpuskol ka tarupa mon, takasta ti sawam kanyak. Nagpintas ti anak ko, ita, kasta ti ibagam. Dayta ti pudno, senyor. Saan tumot lang ang naragsak ni Roslyn? Gaputa saan ko nga ay ayatan? Sige. No kasta ti kunam, sika ti makaam mo. Frank, ada nakitak apagatangan ta iti usarin ta iti kalaysa. Anya? Frank, ikarikan ka. Agbalinak anasayaat nga asawa. Sikan tulat ta ti ayatak. Ipaay ko amin akayat mo. Ngem adan ay ayatek. Ikalaysa na, Frank. No di mo kayat amapukaw ti balay. Kan loteo. Umanugot nga ta ni Frank, amang ikalaysa ken ni Roslyn. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta ita alawas ana paulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.